Tapi dapat cerita seperti itu. Ado urang baralek, kadang, "Pak, nasi ko dak masak-masak doh, Ustaz." Itu sabana tu. Dak cerito dari itu. Iyo, dak masak-masak nasi ko doh, Ustaz. Ah, dak masak. Atu, bah, ka ibu cari lo dukun tandingan. Nah, kan samo, berarti samo ibu tu yang mendukuni itu tu. Kalau ibu menghadapi model itu tu, tibo lo ka dukun, ah, kan samo dengan tu, ah. Inyo pakai dukun, ibu pakai lo dukun. Ah, tu lah samo tu, tu. Tu samo-samo narako tu, tu. Ya, kalau ndak model itu, Ustaz, ndak masak-masak nasi. Nah, kan balik lagi, ujiannya di situ, Pak. Carilah jalan yang lain. Ndak awak mamasak, suruah urang mamasak lai. Kalau paralu, bali se nasi yang ado di kadai nasi tu. Selesai. Jangan kemudian ikut yang saya dengar, ndak doh, Pak. Nyo sato lo. Nyo cari lo, model iko ndak bisa lo, cek. Ha. Nyo kecekan inyo se punyo dukunan santiang.